debata nagabe tutpuk camita di minggutta sanadion ima nasian buku pesalmen mamuk kamai di pesalmen bitu sada ayat sada sahat ro di ayat onom songonon madidok disi tapi hutihut ma di bagasan rohat tadi martua mahala nasolo mangihut tontahin yaka jahat jala nasolo jongjong tudalan yaka dosa jala nasolo sahudulan dot aka pangadehe saya pati di jauh adolo menitohana jala saya idu dipikir tohana asian dohot pongin songon hau doi bana nasinuan ditopi ni batang aek namat pakpuena di hadu cupang di tikina bulung nabe dangulo malos jala sude naniula na matjadi do alai dang songoni anggo pangalahon yak kabak jahat songon orbuk na hinabatkon nialugo donasida diba ini dang manahan aka pakjahati maradopon pakuhuman manang takbahin aka pakdosa jongjong diluhutan ni aka nati goroha ay ditanda jawa do dalan ni aka nati gorohai alai matua lao lonong do anggo dalan ni aka pakjahat ido sahatna goap ni minggutta sadarion ima minggu ek Saudi labatanna saya tangihon ma suaraku ali Jahuwa jala nagabi tema di minggu tahun hatuaon hala natigor roha hamuak kawang dohot hamuak kaitang na hinaulungan di bagasan guak ni Tuhatta Yesus Kristus hopak tutup bukon hatuaon ni sasalak dang ditotuhon dot godang ni sinamot pangkat uli ni rupa manang tabo ni si panganon nadong dijabutta ditutup bukon didok mulo hatuaon ni jolmaima mulo boy bana hot di ngulu na hinalo hinaholomohon ni dewata dang ngulu na tergantung tupandapot ni jolma di hati koton rohana hati goran ay dipasidim do dirina siang akka bakdosa dot akka pangadehe godang do akka hamaulon tu akka hala nawat sihohot di hasintongan boy do tantangani ro sian kiluakka nang dongan Sahudia si bata didok nao todo hala na mangulahon hasintongan siala toktong dang terpengaruh tu dosa isara di kantor sahalak pagkarejo na bulus rohana mulaulahon jala mangalang gajina tidak kiluak gana oto hala solo makbuan uang masuk tusakuna dengan dunian molo adong uang masuk natikos harorona alai gumodang do nasutikos sian dalanna isara sian soko dohot korupsi makhite kwitansi diak kabunguan rumah tangga nang dingulu pakutiaon pe olo do masa si tongoni sega dibahen akka pangarehei na toktong mabahen kritik na sumimbangun manang na paululihon hasadaon dengan dunian kritik mulo dipasahat do dengan jalan naing manian kritik na pakai bakon paksaoran ay makhitei boy dipasikop akka na hurang alay mulo gabi mangarehei do disakta dititiki ima na didok na tahin yak kapat jahat
si pasi diingat tado diri sian akatahi nama pain sega hasadaon ni punguan tak lungo bimai di punguan ni gutia makhiti kritik nama ngadehei miando dewata toktong di punguan nawaksa dan roha nasolo rap sahudulan dohot akapak jahat naulaon na gabi tukang kritik hamuak gamang dohot hamuak tenang nah hinaulungan di bagasan uak ni Tuhatta Yesus Kristus mauluhala nasopoksea tu di bata patse mauldo mangulahon na dinggan ay mololau mangulahon nasala matse murado jadi soboy sosala jolmai ala pahoha daging donasida perlu maguru tutuhani dinasa ulaon nasida maulo didok permasal meni terbit do hatiuron dia kabaktigo siala nasa nabi nahid nasida makoton halalas ni roha diadoban ni dewata sailam tugaddana las ni roha dia kajolma naujud matoha ima akajolma naulu mangulahon hatuluson ni roha saliling dingulunai bihadon waeng taida pangalahon ni jolmai sogodo hatta siala naswadong be habuluson dia kadungatta hay memang ikon pakuat tado pabua naswadong pakirimoni dinasida dan adong cita-cita ay dia ngulun holan nalau pahonak-honak kondisi nasabding alan i macay mauldo idaon perubahan ningului jala makjado ninna nasida maulo diulahon jolmai hati goran songon na didok ni nadeba maulo saya tigor tuhail dan mungkin daputan ihan pakaili laos paddohanima nama bain godang jolmai nasolo mangulahon nadinggan uju dinguluna saya tiur do dalan dan kaya didalani akadalan naholom ala panoddangi seadung didirina doson sadahala nawak dalan nadao saya dibuan dosenter lau pakionna manoddangi dalan naholom nanaeng sidalananna nuaeng diajar itu hita asapui say di bagasan hatiuron sidalanan tai mulutaida sada-sada namasa natandok puasa somoni holanido nataboto dangadong taboto lau mengatasi permasalahan namasai alana nung natapado nasuhata jadi hatak tai nama nasitong dirohatta di sadatiki heado masa songonon dapotan hepeng ma sahala jolma di dalan ujung mula ibana yang sikola di Papua do tunatotasnai nadapotan hepeng ibana Roma natorasna guru madok asa di Papua tu polisi dung dilapor tu polisi di surat ma dilaporanna alai anggo hepengi disimpan ma tulakci ni mejana di laun-laun ni hari pacupang ma natorasna gurui dohot polisi nakiningan roi bana madok sukun-sukun tu polisi i nungaro nakpuna hepengi tuhamu alai alus ni polisi i dan adong ro nasida jadi tu dia di baik kamu hepengi nina inatai alusna nunga hubaen tuha perluakku si
batitai dapat sulit kita bahwa halak baktigor olodor luangan di nguluna. Out suga dipitok dipakai natai hebeng nadabot ni anak nai boy may bana matlas ni roha ninna rohatta habe dang songoni anggo polisi sinakiningan say malubuk do tarutok na galupari ay nung nga salay bana na mga lakon hebeng ni halaki songoni ma ngulut taon mulu say horan akka na ditanon taluluy lao pasonakon rohatta dang boy mathasonangan yang go patjahati mulu songoni hamu akawang dohot amuat kainang na hinahulungan di bagasan buat Tuhan dan Yesus Kristus tapadaw ma akka na jahat jala taulahon ma akka na dinggan di bagasan mulunta asa dihahulungi debata kita mangula mahita do denggan unang ma tabahin pagtuktuhan tudongan jolma ay hala na say magbahin pangujunan tudongan na laos dapodan pangujunan duwi sugot siyan akka jolma na asing terus mah tigor dalatta asa sa kita tuinganan paradianan nahot ro disaliling nileleng na amen. Ale Tuhan debata Jehovah manami diboto odo saluhut akan masa di bagasan ngulu nami saguru diho do ngulu nami dangadong naso diboto ho sudah do diboto ho pangalahon ni jolma dibahini ale Tuhan ikon pujon nami jala sopaun nami maho sian nasa rohanami di bagasan ngulu namion dangadong si pangasahon nami ay holak kodo ale Tuhan nasi ay holak kodo Tuhan si pangasahon nami jala dihapot siya dihapot siya kami ay halak bakdo sa Tuhami Tuhan jala paghahutangan alay ala asido roham dot ala asi dot holong di roham nabalgay taktogion hami Tuhan ubao di roha atong sehoma paubahon hami asatung saud mubah rohanami jala barati hami mandapot toko nang songoni pe akadosa do pambenan namin nasotamay sesa masalut na ali Tuhan asa unang tarambat pasu-pasu na dilehon mo Tuhami pangihon hami ali Tuhan di bagasan guak ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martaniak kami tuho amen.